Deinosor, dyma fi. Gan Simon Mugford, darluniwyd gan Joe Rigg. Yn y llyfr hwn mae 26 deinosor rhyfeddol yn dweud eu hanes. Dere i gwrdd â nhw. Mae rhain greaduriau brawychus sy'n bwyta cig, ond mae'r lleill yn dawel ac yn bwyta planhigion. Allosaurus. Dwi'n bwyta cig, a dwi'n hoffi mynd i hela gyda ffrindiau. Dwi'n enfawr, yn arswydus, ac mae gen i ddannedd miniog iawn. Dwi'n hoffi bwyta deinosoriaid eraill, yn enwedig rhei mawr a gyddfau hir. Dyma ni, reit, taldra'r deinosor oedd 4 metr. Dyma ni, cynffon hir. Dannedd miniog hyd at 8 centimetr. Crafangau 15 centimetr o hyd a traed crafangog. Nesaf, dyma ni. Leptoceratops. Ystyr fy enw yw wyneb corn main. Dwi tua 2 fetr o hyd. Mae gen i grib cŵl iawn ar fy mhen a ffug fach gorniog ar gyfer cnoi bwyd. Taldra'r deinosor yma oedd 75 centimetr. Roedd e'n cerdded ar bedair coes. Roedd crib ar y pen, a dyma'r pig. Dyma ni, Coelophysis. Fy enw yw Esgyrn Gwag. Dwi'n fach ac yn ysgafn, felly dwi'n gallu rhedeg yn gyflym iawn. Mae hynny'n help mawr pan dwi'n hela pethau i'w bwyta, neu'n dianc rhag y rhei sydd eisiau fy mwyta i. Taldra'r deinosor, 2 metr. Dannedd garw, gwddw hir main, crafangau miniog. Dyma ni, Diplodocus. Dwi'n un o'r deinosoriaid hiraf a welwyd erioed. Dwi'n bwyta planhigion, ond alla i ddim cnoi'n dda iawn. Felly, dwi'n llyncu cerrig enfawr sy'n malu'r bwyd yn fy stumog anferth. Taldra'r deinosor, 8 metr. Gwddw, 9 metr o hyd. Cynffon fel chwip, 14 metr o hyd. Pen bach a traed mawr trwm. Iguanodon. Ble bynnag dwi'n mynd, dwi wastad yn cwrdd ag iguanodoniaid eraill. Mae cymaint ohono ni. Dwi'n defnyddio'r pigyn esgyrnog ar fy mawd i amddiffyn fy hun, os bydd rhywun yn ymosod. Taldra'r deinosor, 6 metr. Dyma'r pigyn miniog ar y bawd. Pig fain heb ddannedd. Coesau cryf. Nesaf, Fabrosaurus. Dim ond tua 90 centimetr o hyd ydw i, ond mae gen i freichiau a dwylo cryf sy'n fy helpu i dynnu dail i'w bwyta. Mae gen i goesau cryf a galla i ddianc yn gyflym rhag perygl. Taldra'r deinosor, 60 centimetr. Gwddw hir. ystwyth, ceg fel pig. Crafangau miniog, coesau hir ar gyfer rhedeg yn gyflym. Graffetholus. Mae gyda ni benglogau trwchus iawn. Dyna pam mae deinosoriaid eraill yn ein galw'n bendew. Rydyn ni'n hoffi rhuthro at ein gilydd a tharo pennau, ond weithiau byddwn ni'n cael cur pen. Taldra'r deinosor, 5 metr. Dyma nhw yn taro pennau. Penglog crwm trwchus. Traed cryfangog. Cynffon hir, stiff a thrwm. Nesaf, Hadrosaurus. Dwi'n aml yn cael fy ngalw'n pig hwyaid achos mae fy ngheg yn edrych fel pig. Mae gen i ddannedd pitw a fflat yn fy mochau. Dwi'n ei defnyddio i gnoi'r planhigion dwi'n hoffi bwyta. Taldra'r deinosor, 6 metr. Pig fel hwyaden. A gwddw ystwyth. Euoplocephalus. Dwi ddim yn bwyta deinosoriaid eraill, ond dwi'n gallu eu hatal nhw rhag fy mwyta i. Mae platiau caled, esgyrnog dros fy nghefn, ac mae gen i bastwn mawr trwm ar fy nghynffon. Taldra'r deinosor, 2 metr. Pastwn ar y cynffon i daro gelynion. Cyrn esgyrnog o gwmpas y pen. Cefn caled sy'n amddiffyn. Dyma Janenschia. Dwi tua 24 metr o hyd. Dyna cŵl! Mae gen i blatiau esgyrnog ar fy nghefn, felly all neb fy mwyta. Dwi'n bwyta llawer o fwyd a dwi'n sefyll ar fy nghoesau ôl i estyn y dail o'r coed uchel iawn. Taldra'r deinosor, 17 metr. Coesau cryf iawn i gynnal y pwysau. Platiau caled esgyrnog dros y cefn. A gwddw hir ar gyfer estyn bwyd o'r coed. Dyma'r Centrosaurus. Ystyr fy enw yw ymlusgiad pigog, achos mae gen i bigau ar fy nghefn a'm cynffon. Mae'r pigau'n fy ngwarchod. Ymennydd bach bach sydd gen i, felly dwi ddim yn glyfar iawn. Taldra'r deinosor, 3 metr. Pen ac ymennydd bach. Y platiau esgyrnog. A pigau miniog. Nesaf, Baryonyx. Fy enw yw i yw Baryonyx, a'i ystyr yw crafanc trwm. Dwi'n hoffi bwyta deinosoriaid llai na fi, ond fy hoff fwyd yw pysgod. Dwi'n ei dal am crafangau a'i cnoi am dannedd garw. Taldra'r deinosor, 3 metr. Ceg fel crocodeil. 96 dant miniog garw. Crafangau cryf sy'n dda am ddal pysgod. Nodosaurus. Ystyr fy enw yw ymlusgiad talpiog, achos mae gen i blatiau caled ar fy nghefn. Mae'r platiau talpiog yn gryf iawn ac mae'n anodd fy mrifo. Dwi'n bwyta planhigion sy'n tyfu'n isel ar y ddaear. Taldra'r deinosor, 3 metr. Pen bach cul a thrwyn pigog. Platiau caled dros y cefn a'r gynffon. Velociraptor. Dwi'n un o'r deinosoriaid mwyaf arswydus. Ystyr fy enw yw ysglyfaethwr cyflym. Rydyn ni'n hela mewn haid ac yn defnyddio'r crafangau miniog ar ein bysedd traed canol i ddal ein cinio. Taldra'r deinosor, 120 centimetr. Ceg gref i rhwygo cig. Dannedd miniog crwm. Cynffon sy'n helpu i gadw balans. Crafanc hir miniog. Stenonychosaurus. Dwi'n ddeinosor clyfar iawn a dwi'n gweld yn dda, sy'n help mawr pan dwi'n hela am fwyd. Mae gen i enw arall, Trwdwn, ond mae'n well gen i'r enw Stenonychosaurus. Taldra'r deinosor, 2 metr. Pigau esgyrnog ar hyd y cefn. Llygaid mawr iawn. Cynffon hir, stiff, crafangau miniog. Parasaurolophus. Mae'r tiwb mawr ar fy mhen yn edrych yn od, ond mae'n ddefnyddiol iawn. Dwi'n gallu chwythu drwyddo a gwneud sŵn uchel i rybuddio fy ffrindiau fod perygl yn agos. Taldra'r deinosor, 4 metr. Croen talpiog a crib hir wag. Cynffon fer stiff. Quetzalcoatlus. Ymlusgiad hedegog o oes y deinosoriaid ydw i. Fi yw'r mwyaf o'r fath a'r creadur mwyaf erioed i allu hedfan. Dwi'n hoffi bwyta pysgod, ond weithiau dwi'n chwilio am ddarnau o gig ar lawr. Lled yr adenydd, 10 metr. Adenydd, 5 metr o hyd. Coesau, 2 fetr o hyd. 3 bys miniog fel crafangau a pig hir denau heb ddannedd. Riojasaurus. Dwi'n un o'r hynaf o'r deinosoriaid sy'n bwyta planhigion a'r cyntaf i gael gwddw hir. Mae gen i goesau mawr cryf a thrwm, ac mae fy esgyrn yn solet a thrwchus iawn. Dwi tua 11 metr o hyd. Taldra'r deinosor, 5 metr. Pen bach a llygaid mawr. Gwddw hir. Cynffon 5 metr o hyd. Ouranosaurus. Mae'r hwyl ar fy nghefn yn ddefnyddiol iawn. Pan dwi eisiau cynhesu, dwi'n troi'r hwyl at yr haul. Pan dwi eisiau oeri, dwi'n troi'r haul, hwyl at y gwynt a gadael iddo chwythu ar fy nghefn. Taldra'r deinosor, 5 metr. Hwyl hir esgyrnog ar hyd y cefn. 3 bys ar y droed. 4 bys a bawd pigog. Triceratops. Dwi'n byw mewn praidd gyda'r Triceratops eraill. Os bydd deinosoriaid eraill yn ymosod arno ni, rydyn ni'n defnyddio'r trichorn miniog ar ein pennau i'w taro mor galed ac y gallwn ni. Taldra'r deinosor, 4 metr. 2 gorn hir ac 1 corn byr. Pig finiog ar gyfer malu planhigion. Plât esgyrnog dros y gwddw. Ultrasaurus. O'r holl ddeinosoriaid gwddw hir sy'n bwyta planhigion, fi yw'r mwyaf. Dwi mor dal ag adeilad 4 llawr, beth bynnag yw hwnnw. Mae gen i grib anghyffredin ar fy mhen, a dyna lle mae fy ffroenau. Taldra'r deinosor, 15 metr. Gwddw 9 metr o hyd. Cynffon 5 metr o hyd. Crib esgyrnog a ffroenau. Ceg a dannedd bach. Macroplata. Ymlusgiaid y môr ydyn ni. Yn lle cerdded ar y tir a bwyta hen blanhigion diflas, neu fwyta'n gilydd hyd yn oed, rydyn ni'n hoffi nofio o gwmpas a bwyta pysgod. Mae gen i ffliperi gwych sy'n fy helpu i nofio yn gyflym. Hyd 5 metr. Dannedd miniog garw ar gyfer dal pysgod. Ffliperi cryf ar gyfer nofio'n gyflym. Wannanosaurus. Dwi'n llai o lawer na Graffitholus, fy nghefnder gwallgo. Dyw fy mhen ddim mor drwchus chwaith. Ond dwi'n hoffi ddefnyddio i chwarae gêm taro pennau gyda fy ffrindiau beth bynnag. Taldra'r deinosor, 60 centimetr. Penglog caled fflat. Breichiau byr, cynffon stiff a chorff trwm. Cenotasaurus. Dwi'n ddeinosor mawr sy'n bwyta cig. Mae'r cyrn bach uwch ben fy llygaid, a'r pigau ar fy nghefn yn edrych braidd yn od. Ond dim ots gen i. Maen nhw'n dychryn pawb. Taldra'r deinosor, 6 metr. Cefn a gwddw talpiog. Coesau cryf. 2 gorn uwch ben y llygaid. Cynffon hir stiff. Yingshanosaurus. Pan dwi eisiau cynhesu, dwi'n troi'r platiau ar fy nghefn tuag at yr haul. A phan dwi eisiau oeri, dwi'n troi'r ffordd arall. Dwi'n defnyddio'r pigau miniog iawn ar fy nghynffon i amddiffyn fy hun. Taldra'r deinosor, 5 metr. Pen bach. Platiau esgyrnog ar hyd y cefn a'r gynffon. Sephirosaurus. Dwi'n fach. Dwi'n bwyta planhigion. A dwi'n gallu rhedeg yn gyflym. Mae fy nghynffon hir yn fy helpu i gadw balans. Felly mae'n haws rhedeg yn chwim. Dwi'n hoffi fy enw yn fawr iawn. Ei ystyr yw ymlusgiad gwynt y gorllewin. Taldra'r deinosor, 120 centimetr. Ceg gref a dannedd yn y bochau. 5 bys ar y dwylo. Coesau ôl hir. Cynffon hir. Pa mor fawr yw'r deinosoriad? Alli di ddychmygu pa mor fawr neu fach yw'r deinosoriaid hyn? Mae'n helpu edrych ar y pethau cyfarwydd yn y llun.